Tiga ini semua bertanggung jawab, tetapi tanggung jawab penuh tiga kepengurusan, ketua, sekretaris, dan bendahara. Ya Pak ya, karena Bapak pilih mereka secara aklamasi kan Pak, bahwa dia yang dijadikan ketua. Itu berarti dia yang mengatur segalanya. Ya Pak ya. Terus yang ketiga berkaitan masalah laporan. Saya minta laporannya nanti sepertiga bulan. Ya. Yang keempat, saya tidak mau ada konflik di antara kan dijalankannya pada dulu. Kapal bantuan sudah datang. Inilah kapal bantuan dari Dinas Perikanan, baru tiba di dermaga TPI Demak. Sebentar lagi dia akan berangkat. Dinas Perikanan beserta kelompok-kelompok yang sudah berangkat. Tali. Sambut. Bawahnya. Orang bisa bapak potong. Putih. Terus putar terus. Yang satunya tarik. Nah, mana dia ngikat? Dapat kapal, naik perikanan.
Paksa pegawai basai. Kau lempar talinya. Ini. Proses pembuatan lantai kapal. Kapal tadi di N ya. Iya. Ke Uber aja guys. Buka. Nah, mas kebukaannya kan? Tatak deh jerakit. Hah? Kan ada WA aja nomor Pak. Iya, ada nomor Pak Rizky kali. Enggak ada. Hah? Enggak ada. Ya, beri nomor. Kalau kita kacung. Ayo. Enggak apa-apa, kada dapat ada sabi. Hah? Langung natin ini merapat kan. Ya, asal tarik. Hah? Mana? Apa sakit? Boleh tanya. Thank you.